Ирон адӕмӕн ӕвӕджиау хӕзнатӕ баззад фыдӕлтӕй: кад, намыс, хистӕртӕн аргъ кӕнын. Ахӕм хъӕзныг культурӕйыл хӕст адӕмыхатт ӕдзух фӕтырнынц царды уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм, зонад ӕмӕ аивады бӕрзӕндтӕм. Нӕ рагфыдӕлты зӕрдиагдӕр арфӕтӕй сӕ иу уыд дӕ фырт ахуыргонд рацӕуӕд, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыцы арфӕ ӕрцыд Дауыты хӕдзарыл дӕр. Дыууынӕм ӕнусы фыццаг ӕмбисы ирон интеллигенцийы хуыздӕр фӕлтӕры минӕвӕрттӕй сӕ иу уыд йӕ фырт Куымӕридтаты Михаил. Ӕхсӕнады йӕ фырбуцӕн Кимо рахуыдтой. Уый уыд Хуссар Ирыстоны фыццаг рухстауджытӕй. Йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта йӕ адӕмӕн, ахуырдзинад раттынӕн. Паддзахы заманы ирон фӕсивӕдӕн ахуырдзинад райсынӕн уӕрӕх фадӕттӕ нӕ уыд. Уанеты Владимир йӕ мысинӕгты куыд фыссы, афтӕмӕй ӕртынӕм азты базармӕ хӕстӕг уыд дыууӕуӕладзыгон хӕдзар, ӕмӕ уым баконд ӕрцыд ирон ӕвзагыл кӕстӕр фӕлтӕрӕн сӕ бон зонындзинӕдтӕ райсын кӕм уыд, ахӕм цыппаркъласон скъола. Йӕ хистӕрӕй нысангонд ӕрцыд Санахъоты Гӕмси. Ӕнӕуи йӕ чызгон мыггаг Гаглойтӕй уыд. Уӕдмӕ арӕзт фӕцис Кимайы скъола, ӕмӕ цыппӕрӕм кълас каст чи фӕцис, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр Гӕмси радта бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт ӕмӕ сӕ арвыста Кимайы скъоламӕ. Иры интеллигенцийы бирӕ фӕлтӕртӕ бузныг сты ацы фӕрнджын рухстауӕгӕй. Кима уыди нӕ интеллигенцийы хистӕр фӕлтӕрӕй, уӕздандӕр лӕгӕн скӕнӕн нӕ уыди, дзыхарӕхстдӕр лӕгӕн скӕнӕн нӕ уыди. Ирон аив ныхас тынг фидыдта йӕ дзыхы ӕмӕ йӕм рӕхсгӕ дӕр тынг кодта. Ӕз студент уӕвгӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн мын иунӕг хъуыддаг дӕр нӕ ирвӕзтис, ӕмӕ ӕз бирӕ рӕттӕ федтон ныхасгӕнгӕ. Иуыл фылдӕр та зиӕнтты уӕлхъус, зиӕнтты уӕлхъус. Йӕ-иу зиан куы фехъуыстам, уӕд та-иу цӕмӕндӕр гӕсгӕ студентты афтӕ хъуыды кодтон, та ныхас кӕндзӕни. Мӕ усаг дӕр ам горӕты чи уыдис, уыцы зынг адӕймӕгтӕм кӕддӕриддӕр уый уыдис ныхасгӕнӕг ӕмӕ зӕгъӕм, мӕн афтӕ сӕ фӕдзурынц, фӕлмӕцгӕ дӕр дзы нӕ кодтой, уымӕн ӕмӕ йӕм хъусын мӕ ничи фсӕстис. Ӕмӕ уыди тынг строгий адӕймаг уыдис, тарстысты иуджы. Фӕлӕ нӕуи йӕ зӕрдӕ та уыди тыхджын, уарзӕгой. Уый фӕндыди, цӕмӕй нӕ хъӕбултӕ иуылдӕр базоной Ирыстон цы бынати чи у, мӕн ирон ӕвзагӕн куыд стыр ахадӕндзинад и, уый дӕр сын амыдта. Уӕды рӕстӕджы интеллигенци, уӕды рӕстӕджы ахуыргӕндтӕ сӕгӕй дӕр ӕмбӕрстой, ирон ӕвзагӕн сахадӕн ис. Ӕмӕ ӕвзагӕн иумиагӕй сахадӕн ис. Ӕмӕ иуылдӕр сӕ тыхтӕ радтой уымӕ, ӕмӕ ирон ӕвзаг размӕ цӕуа, тынг кӕна. Кема уыди бӕрзонд лӕг, уонгджын лӕг, ӕвӕццӕгӕн лӕппуйӕ рӕсугъд лӕг чи уыд, ахӕм зӕрондӕй базыдтон. Кема уыд ахӕм зонды лӕг, зӕгъгӕ. Мӕ цы дзырдта, уый дӕр тагъд никуы кодта, сабыргай дзырдта, мӕ хъуыды кодта, куыд хуыздӕрӕй зӕгъа, дзырдтӕ дӕр ивӕнтӕ ис. 37 аз Ирыстоны интеллигенцийыл туджы зӕйтӕ куы рауагътой ӕмӕ сӕ ӕгъатырӕй куы куынӕг кодтой, уӕд куыддӕр амӕлттӕй йӕ азарӕй аирвӕзт Кима, фӕлӕ йын йе скъола сӕхгӕдтой. Афтӕ зӕгъӕн и, Кима 37 азы нӕ фесӕфти кӕмдӕр, аууон аззади, ирон адӕм афтӕ фӕзӕгъынц, куым сӕрстырдыгӕй. Уыдӕттӕ уый тыххӕй зӕгъын ӕмӕ еры сындӕггай кӕд пайда не сты, уӕддӕр сӕ хъӕр кӕнынц. Мӕхӕдӕг кӕрӕдзийыл куыд фыстам, мӕ кӕрӕдзи бынард куыд ӕвзӕрстам. Ӕвӕццӕгӕн, Нигай бын, Кимай бын ахӕм артӕнзарӕг нӕ фӕцис. Кима Хуссар Ирыстоны скъолатӕн сарӕзта ахуыргӕнӕн чингуытӕ, фыста уацтӕ, фӕлӕ не рмӕг куы цӕттӕ кодтам, уӕд дзы, стыр хъыгагӕн, нӕ бон ссарын нӕ бацис. Ирон удыгъӕд йӕ зӕрдӕйы арф ӕвӕрд уыдис. Алыварсонӕй архайдта нӕ адӕмы размӕцыд ӕмӕ национ хиӕмбарынад райхъал кӕныны хъуыддагыл. Ӕрыдоны духовон семинар ахуыргӕнгӕ йӕ хӕлӕрттимӕ сорганизаци кодта драмон кружок дӕр. Уӕды рӕстӕджы уый нымад цыд сӕрибардзинадмӕ разӕнгардгӕнӕн мадзалыл. Ис ма нӕ фыццаг фӕлтӕр та иууылдӕр. Ӕрбакойы цы ирон драмкъорд фӕзынди, Тбилисы цы драмкъорд ам Цхинвалы ӕмӕ ӕндӕр, уыдон алыгъуызон адӕм уыдысты. Уым дохтыртӕ дӕр архайдтой, уым инженертӕ дӕр уыдысты, уым завод, фабрик кусджытӕ дӕр уыдысты. Мӕ кӕзӕны хъӕуы уыцы рӕстӕджы интеллигенцийӕ ницы ирвӕзти. Мӕ Кимайы царды фӕндаг дӕр ӕнгом баст уыди нӕ театримӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ театр ӕртӕ фыццӕгӕм азы байгом, фӕлӕ уӕдмӕ ам хорз драмкъорд куыста, хорз къорд дзы уыдис, мӕ кӕзӕны хъӕуы кад Киманӕ, иннӕ фӕлтӕртӕ дӕр, йӕ рӕстӕджы фӕлтӕр иууылдӕр активонӕй истой ахӕм рӕстӕджыты хайад. Нӕ театралон фӕзуат ӕрмӕст хиирхӕфсӕн нӕ уыди, тезгъогӕнӕн нӕ уыди, фӕлӕ ма уыди зонды скъола дӕр. Уым-иу лӕг кӕуыл нӕ сӕмбӕлди, кӕимӕ дзы нӕ ныхас кодтай. Мӕ уыцы зонды хистӕртӕй иу уыди Кимо дӕр. Ӕрыгон фӕлтӕримӕ, фӕсивӕдимӕ ӕнгом баст уыди, йӕ ныхас йӕ ран уыди кӕддӕриддӕр. Куыд ӕй загътон, афтӕ хъомылгӕнӕг уыди, цӕвиттойнаг уыди. Кима йе мдугонты ӕмӕ зонгӕты хъуыдыйы баззад уӕзбын, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ дзырддзӕугӕ куырыхон хистӕрӕй. Йе взонджы бонты уыди ахуыргӕнӕгӕй Ручъы скъолайы. Рукъӕй абон ма чи ныртӕккӕ зондӕй ахӕм рагон цӕрӕг ничиуал и, фӕлӕ йӕ Рукъ тыхджын хорз зыдтой ӕмӕ йӕ бирӕ уарзтой. Йӕ цард амонд дӕр ӕм ссардта. Пылион уыди йӕ ус, хӕдзарвӕндагӕй Запъитӕ. Мӕ Запъитӕй раззагондӕр хӕдзарвӕндаг Хуссар Иры нӕ уыдис. Ӕгӕрыстӕмӕй ныхас баззади ахӕм, Запъиты хӕдзарвӕндагӕй раздӕр, дам, уырыссаг костюм ничи скодта. Кима махӕн нымад цыдис фыццаг, ӕцӕг, фидар ахуыргонд ахуыргӕнӕгыл. Цыбыртӕй ӕнхъӕлмӕ Кима йӕ царды бонтӕ снывонд кодта ӕрыгон фӕлтӕры хъомыладӕн. Кӕдзӕни хъӕуфыста методикон уацтӕ дӕр, уӕд цыдис ахӕм журнал ӕххуыс ахуыргӕнӕгӕн. Махӕм уӕрӕх уыдысты Кимайы уацтӕ дӕр. Йӕ иу рӕстӕджы нӕ къусыстуй, кӕмӕндӕр йӕ хӕстӕг фӕзиони. Мӕ мад зион хости уӕлӕ сондӕ згъуди мӕ уӕлмӕрд мӕ хостон. Мӕ нӕ къусилдӕр росистӕн мӕ къӕвдагонд уыдис мӕ къухӕй схостон иуылдӕр сонг йӕ ингӕнмӕ къусмӕ. Йе рывӕрдтой уссонмӕ. Ӕз дӕр кокроз хӕсджытӕ мӕ род ӕрхаудта мӕ куы рывӕрдта мӕ ӕз дӕр морды уӕлхъус лӕугӕ аззадтӕн афтӕ Бамбырд стодӕн мӕ хъуамӕ митинг бакодтаиккой мӕ ис ирон хос кодтаид мӕ иу лӕг ӕрбацыдис мӕ мӕ фарсмӕ иу лӕг лӕууыдис сау пъалтъойы ӕхсӕны ппӕрст афтӕ рихитӕй уыдис ӕз ӕз дунай кима у уый мӕм ӕрбацыдис мӕ афтӕ кима мӕнӕ дам идуаны хос куы зӕгъис ме мын мӕ хъус бадардзӕн мӕнӕ хосы кима ӕвӕццӕгӕн ӕви куымӕридтаты кима Мӕм лӕмбынӕгдӕр мӕ хъус ӕрдардтон. Мӕм кӕсынмӕ ма афтӕ, мӕ дам роза исты загътай, куыд дам мин дам ницы зонын, дам схъуамӕ зӕгъон. Ныхасгӕнӕг дам мын ис, фӕлӕ дам ам нӕй, ӕвӕццӕгӕн дам кӕмдӕр и. Акӕс дам фентай, чи зоны дам ам искуы ис. Ай арай-бай кодтам, ӕвӕццӕгӕн ниссардтам, нӕ уыди, мӕ фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхт мӕн афтӕ кима, ам дам нӕй, мӕ дам ӕдӕ куыд бакӕнӕм. Мад ахъуыды кодтам, афтӕ хорз, кӕд райгуырди, кӕм царди, йӕ мад ме фыд чи уыдис, уыдон загъта. Масти райдыдта дзурын, йӕ пъалто йӕ ахстӕн райдыдта дзурын, райдыдта дзурын, райдыдта мӕ ныв кӕны, ныв кӕны, дзуры, дзуры, мӕ хъусгӕ баззадысты мӕ къӕвда кӕны, мӕ фалин зӕронд лӕг ӕрбадзырдта, о, гӕрмадамӕ куы зыдтой, то мӕм баззадаиккам. Ахӕм дзырдарӕхст лӕг уыди. Мӕ дзырдта иронау тынг рӕсугъд. Иу дзырд дӕр дзы уӕлдай нӕ уыди, цыма мӕнӕ йемӕ сорди, цыма йӕ сордвӕндаг иуылдӕр зыдтой. Афтӕ рӕсугъдӕй сныв кодта морды. Адӕм кӕсгӕ баззадысты. Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институты зонадон кусӕг Бигъуылаты Иринӕ йӕ уацтӕй иуы банысан кодта: Ирыстоны адӕмон артист Джыккайты Иваны мысинӕгтӕ Куымӕридтаты Кимайы тыххӕй. Уац ӕмбӕлы тынг аив хъуыды. Кима уыд нӕ фыдӕлты фарн ӕмӕ ӕгъдӕуттыл хӕцӕг, кадджын, намысджын ӕмӕ сӕрбӕрзонд патриарх. Фӕстаг аз куыста нӕ горӕты фыццаг астӕуккаг ирон скъолайы директорӕй. Кимайӕн уыд стыр авторитет нӕ педколлективы хсӕн. Коллектив куыста ӕмӕ уыди иу бинонты хуызӕн. Уыцы рӕсугъд ӕмӕ хъӕрмуддзинад ӕндӕвта ӕппӕт ахуырдзаутыл дӕр, скъолайӕн уыдис стыр ном. Ӕппӕт ахуыры процесс, хъомыладон куыст ӕмӕ иумиагӕй ӕппӕт скъолайы моралон ӕмӕ духовон атмосферӕ уыд иуыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл. Ӕппӕт уыцы куыст цыд скъолайы директор Кимайы практикон ӕмӕ арӕхстджын къухдариуӕгады бын. Йӕ цард снывонд кодта йӕ адӕмӕн, йӕ бон куыд уыд, афтӕ йын фӕрнджын лӕггад кодта. Кима ӕппӕт йӕ бакастӕй, йе скондӕй, йӕ сабыр ӕмӕ бӕркадджын ныхасӕй уыд фӕрнджын ӕмӕ цӕвиттойнаг. Цы уыдис пъалтогонд, уый баппӕрста йе уӕхсчытыл, мӕнӕ нымӕт, уӕллаг нымӕт куыд ӕрыппара, афтӕ. Нӕ йӕ къухтӕ дзы никуы тъыста, тъыста йӕ, баппӕрста йӕ. Афтӕмӕй цыдис. Куымӕридтаты Кима уыди мӕ фыдыфыд. Уый уыди тынг уӕздон, уӕзбын лӕг. Уымӕн йӕ хъӕрныхос никуы ничи фехъуыста. Мохыл иуылдӕр нӕмттӕ сӕвӕрдтон нӕ дедушка. Мӕ нӕ фыды хуыдтон ме номӕй, мӕ мӕ дедушкайы та папа. Иуылдӕр афтӕ хуыдтон, доноры дӕр афтӕ хуыдтон, Сергей. Тынг нӕ уарзта, къӕбӕда дӕр нӕ кодта. Мӕн уӕлдай тынгдӕр уарзта. Мӕнӕн дыууӕ стыр зыкк уыди, ӕмӕ мын афтӕ дзырдта, иуылдӕр дам дӕ дӕ фыды мадонгӕс. Фыццаг къласмӕ куы бацыдтӕн, уӕддӕр мӕ скъоламӕ йӕхӕдӕг акодта. Мӕ скъолайы кӕртӕй куы бахызтыстӕм, уӕд Шушиты Жанита Николаевна уыди директор скъолайы, мӕ уыди ахуыргӕнинаг. Мӕ куы федта, ноджы ма ӕндӕр ахуыргӕнджытӕ, уӕд Ирозмӕ рауадысты. Мӕ Михаил Давидович, мӕ дам, мӕ внучка ӕрбакуыдтон. Мӕ дам, ӕз дам сымах куыд схъомыл кодтон, афтӕ дам мӕ чызг хъуамӕ схъомыл кӕнат. Ӕз мӕхицӕй нӕ куыстӕн дзы сыгъдзӕн дедушка мын ницы зын. Нибасамыдта, кӕцы мӕм фысым нибасамыдта. Мӕ скъоламӕ куы бацыдтӕн, ӕд уже зыдтон алцы дӕр ӕз. Мӕнӕ-иу парад куы уыди, уӕд-иу трибунайы лӕууыди уый дӕр. Мӕ иум дӕр иу ӕхчытӕ уыди сиблос. Кӕд-иу уыдис, уӕд плос. Афтӕ. Уый йӕ къухтӕ никуы атъыстаид, афтӕ пъолтъ уыдысы. Педагогон зонӕдты кандидат, нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг Харебаты Димитр дӕр хӕстӕгмӕ зонгӕ уыд Куымӕридтаты Кимаимӕ. Ӕмӕ йӕ хъуыдыйы баззад фыдӕлты фарн ӕмӕ ӕгъдӕуттыл чи хӕцыд, ахӕм адӕймагӕй. Техникумы бахуыр кодтой раджы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Куымӕридтаты Кимайы хӕдзары сӕмыдтӕн, уымӕн мӕ йӕ дыккаг бинойнаг Харебиан уыдис. Мӕ куыд мӕхи ӕддӕгтӕ сӕмстдӕн. Мӕ Кима уыдис тыхджын уӕздан лӕг, адӕмуарзон лӕг, кадджын лӕг, ирон скъолайы лӕггадгӕнӕг, ирон скъолайӕн бирӕ чингуыты автор, афтӕмӕй зыдта мах Кимайы. Уидтӕ Кима стыр лӕггад кодта ирон адӕмӕн. Искуы зиан ӕрцыдис, уӕд Кима фӕзындтаиккой ӕмӕ уӕздан ныхас уый ракодтаид, кад уый ркодтаид. Зианджын бинонтӕн уый раарфӕ кодтаид мӕ. Йын уыди стыр кад, уарзтой йӕ адӕм. Уый уыди диссаджы лӕг уыдис. Уый ахӕм ирон лӕг уыди, ахӕм ирон лӕгмӕ ӕппынӕдзух куы касти чингуытӕ, хаста, чингуытӕ лӕрста. Йӕхӕдӕг балхӕдта ирон чингуытӕ, мӕ сӕ къласгай цыдис, мӕ сӕ ахуыргӕнинӕгтӕ алкӕмӕн дӕр уӕрста. Куымӕридтаты Кима. Кима фӕцис Ӕрыдоны семинар. Уӕлдӕр ахуыр нӕ райста, фӕлӕ хӕви райста семинар. Мӕ уыди тынг ахуыррӕд. Цалдӕр чиныджы сарӕзта уый ахуыргӕнӕн чингуытӕ. Хо, мӕ уыдонӕй ахуыр кодтой иуылдӕр сӕ ӕндӕрмӕ ноджыдӕр ӕй зӕгъын, мӕнӕ ам уыди Джиоты Гаврош, Мӕскуыйы фашист математикӕ. Мӕ практикӕ хъуамӕ рахсӕд педтехникумӕн. Университет Яшыран. Мӕ урок лӕвӕрдта Кимайы скъолайӕн. Ӕмӕ иу цъустам райдыдтон, журналисттӕ уырыссаг аздӕхтӕн. Мӕнӕн Кима мӕстыйӕ бады бадӕн. Мӕнӕн урок куы фӕци, уӕд та мӕ фӕзӕрдтам афтӕ, фесӕф ардӕм, ардӕм куы никуал ӕрбацӕуай. Хай ирон скъоламӕ дӕ уырыссаг афтӕ райдыдтай журӕн. Мӕнӕн ӕндӕр ис ацахты цабырмӕ мӕлӕтӕн ахӕм уыдысты уӕд. Ирон интеллигенция чи уыдис, ӕмӕ рахуыр кодтой. Кимайӕн йӕ хъӕбулы хъӕбул, паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы раздӕры диктор Куымӕридтаты Донара кӕддӕр йе стыр фыды тыххӕй йӕ мысинӕгты афтӕ загъта, зӕгъгӕ, ӕз мӕ дадайы фӕрцы сидзӕрад нӕ банкъардтон. Мӕскуымӕ театралон ахуыргӕнӕндонмӕ куы ацыдтӕн, уӕд-иу мын ме стыр фыд ӕрвылмӕй дӕр йӕ пенсийӕ 40 сомы ӕрвыста, ӕмӕ-иу исты куы бахъуыд, уӕд-иу тел мӕ мадмӕ нӕ фӕлӕ ме стыр фыдмӕ рарвыстон. Рӕстӕг тынг тагъд цӕуы, дуг дӕр ивы, фӕлӕ ахӕм адӕмы куыд Кима Куымӕридтаты мӕ уый хуызӕн ахуыргӕндтӕ, ахуыргӕнджытӕ нӕ ферох кӕнын, уыдон хъӕуынц фӕсивӕды, рӕзгӕ фӕсивӕды, нӕ сывӕллӕтты. Кима уыдис тынг уӕздан лӕг, тынг хорз зыдта уырыссаг литературӕ, ирон литературӕ, йӕхи ӕвзаг, математикӕ ахуыргӕнӕг дӕр уыдис. Ӕз дзы никуы фехъуыстон иу ӕвзӕр ныхас. Мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ уый уыди мӕнӕн фыдбынаты. Мӕ фыды ӕз нӕ хъуыды кӕнын, иу афӕдзмӕ мыл авдмӕ цыдис, хӕстмӕ куы акодтой. Мӕ фронтӕй ӕрвыста фыстӕг йӕ фыдмӕ, зӕгъгӕ, миййаг куы нал рыздӕхон ӕмӕ мӕ номыл мӕ сывӕллон схъомыл кӕнут ӕмӕ цалынмӕ скъола нӕ фӕдӕн, уӕдмӕ хъомыл кодтон мӕ фыды фыдмӕ. Папӕйы хуыдтон ӕмӕ фыды мады та хуыдтон мама. Ноджыдӕр ма зӕгъын, тынг уӕздан, тынг хорз адӕймаг уыди, рӕвдауаг. Уый йӕ мах тыххӕй, йӕ сывӕллӕтты ӕмӕ йӕ сывӕллӕтты сывӕллӕтты тыххӕй бирӕ не стӕм, фӕлӕ чи стӕм, уыдон йӕ цард дӕр нӕ бахӕлӕг кодтаид, тынг нӕ уарзта ӕмӕ нӕ алыхатт дӕр ӕфтыдта раст фӕндагыл, алыхатт дӕр дзырдта, ахуыр кӕнут, ахуырӕй хуыздӕр царды ницы ис зӕгъгӕ. Иу хатт нӕм схуырготы Света уыди хӕсӕгы, йе мбӕлтты симохыр кодтой это Москва институты. Мӕ мой зырдта, дунородом охтар скучно шорти, мӕ модом уи идей ту мохтар идудста. Никудом бозӕрстон ид, что дом нӕ махшоне, мӕгуырзинод. Дунорой все. Куымӕридтаты Ким ахуыргӕнӕгӕй фӕкуыста нӕ горӕты ирон фӕллойадон скъолайы. 1936 азтӕм куыста ирон астӕуккаг скъолайы директор ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕй. 39 44 азтӕм фӕкуыста дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы директор ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕй. 44-49 азты та куыста Хуссар Ирыстоны ӕххӕсткомы рухсады хайады. 49-56 азты куыста Горахӕскомы рухсады хайады педагогон кабинеты сӕргълӕууӕгӕй. Ӕхсӕнадон царды дӕр активон хайад иста. Уыд депутат куыд горӕты, афтӕ ма областы советмӕ дӕр. Йӕ намысджын куысты тыххӕй 35 азы Фӕскавказы Централон ӕххӕстгӕнӕн комитеты президиумы уынаффӕйӕ Кимайӕн лӕвӕрд ӕрцыд куысты хъайтары ном. Кӕстӕр фӕлтӕры хъомыл кӕныны къабазы ӕнувыдӕй кӕй фӕкуыста, уый тыххӕй СССР-Цӕдисы Сӕйраг Советы Президиумы уынаффӕйӕ 49 азы хорзӕхджын ӕрцыд Ленины орденӕй. Уыдис ын кады нысаны орден ӕмӕ цалдӕр медалы. Куымӕридтаты Кима цардӕй аивгъуыдта 1969 азы ӕмӕ уыцы аз фӕнддӕсӕм июлы 135 номыры Советон Ирыстоны газеты йе мбӕлтты къорды некролог фӕуд кодта ахӕм ныхӕстыл: Куымӕридтаты Кимайы рухс ном никуы ферох уыдзӕн Иры дзыллӕтӕй. Ӕмӕ кӕд дзӕвгар азтӕ раивгъуыдта, уӕддӕр нӕ бӕстӕйы алы кӕмтты нӕрдзӕн тыхджын уадау Куымӕридтаты Кимайы фарн. Уымӕн ӕмӕ йын цардӕгас цыртау ӕвдисӕнӕй лӕууынц йӕ бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕ. 2003 азы Куымӕридтаты Кимайы дзӕнӕттаг ном лӕвӕрд ӕрцыд нӕ горӕты скъола-интернатӕн.